Malawi Brief. Omvera ndi nthawi ya nkhanga zaona pa Limpopo FM ndipo amene akutipasira ndi Comrade Mtanyiwa. Takhalani pomwepo. Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Mtanyiwa, mnyamata wa nkhanga zaona, mnyamata wa pa Limpopo FM. Ndabwera chigawo chakumamawa kuno ndi nkhani imodzi yochepa kwambiri, nkhani imene judiciary yathu yaweruza kunena kuti boma la Malawi lipereke almost 7 trillion kumpasa mwenye wa Finance Bank. Ndifuna ndipemphe amalawi nonse konse kumene muli mundimvese kunena kuti 7 trillion imene kunenedwayi ndi ndrama imene ichoke m'misonkho, ndi ndrama imene every Malawians, whether you like or not, uyenereka kusonkhapo pa ndrama imeneyi. So amalawi tonse tikupemphedwa kuti tisonkhe 7 trillion tikapepese banki imene imapanga zachinyengo mdziko mwathu. Tufuna tithandauziranepo tizimva kuti 7 trillion imeneyi tikusonkha ndife amalawi, sikuti ndi boma yayi. Bomalo langokhala mtsogoleri, institution ina iliyonse, malo ena aliwonse pamakhala mtsogoleri amene amakhala kutsogolo kumasogolera zinthu. Nde mtsogoleri wa dziko la Malawi mu nthawi inoyo ndi boma la DPP. Nde boma la DPP lija likuuzidwa kunena kuti lipereke ndrama yokwana 7 trillion. Ndrama isi kuchoka mthumba mwa anthu aku DPP, ndrama isi kuchoka mthumba mwa anthu aku MCP, ndrama isi kuchoka mthumba mwa anthu aku UDF kapena Afford kapena PP kapena chipani china chilichonse. Ndrama iyi ikuchoka mthumba mwa Malawi wina aliyense, kaya umagulisa nteza, kaya umagulisa sapato, kandiwe mulimi ukakalima ukakagulisa uzikadilidwa kumene kuja msonkho. Ndrama imene ija iunjikidwe pamodzi ikwane 7 trillion nde ikaperekedwe. Nde ikakaperekedwa ndrama ija, majaji achinyengo amene tili nawo akaitenge ndrama ija akatengepo gawo lawo, akaigawe ndrama ija akampase mwenye uja, nde akatengeso ndrama ija akapereke kwa anthu ena amene avomereza zopusazi kuti zichitike. Chifukwa chani sitikulikonda dziko lathu la Malawi? Nde ndifuna ndinene pano kunena kuti ndrama imene 7 trillion aboma simuipereka. Ndrama imeneyi kuti iperekedwe pavuta kwambiri. Ndrama imeneyi ndi ndrama imene kutsogoloku ikanatha kutithandiza mabajeti mwina 4-5 oyendesera dziko la Malawi. Lero tikatenge 7 trillion tikapase anthu awiri kapena anthu atatu, cholinga akwanirise zofuna zawo. Gemu iyi sigwira. Amalawi nonse konse kumene muli mukuyenereka kukhala ukhuzidwa, mukuyenereka kuzimvera chisoni ndi zimene zikuchitika ku judiciary yathu. Now the solution ya zinthu zonsezi ndi amalawi tibwere pamodzi tipange zionesero kunena kuti ifeyo ngati aini yake amalawi tikukana zonena kuti 7 trillion iperekedwe. Apo B maofesi osa judiciary atsekedwe. Tikonza ma demonstration oteteza 7 trillion imeneyi kuti palibe kwina kulikonse kuti ichoka, kandi ku treasury, kai mafuna ikachoke kusalima sugar, kai mafuna ndrama imeneyi ikachoke department yanji kuti ikafikire anthuwo. Utenga upite kwa president a dziko la Malawi. You are not going to pay this 7 trillion. Kaya ena afune kasa afuna. Tipanga ma demonstration oteteza 7 trillion. Ndetipempha anthu akufuna kwabwino
ndi amalawi tonse tikuyenera tibwere pa ground siku limene ma demonstration alengezedwe okateteza 7 trillion tikuyenera amalawi tonse tituluke. Kaya mmagulisa kanyenya kammagulisa chani mulimbimo siku limene lolo limbi yonse isaza pange malonda ena aliwonse, Blantyre isazapange malonda aliwonse, dziko lapansi lizadziwe kunena kuti judiciary ya ku Malawi imafuna kuba 7 trillion. Tikonza ma demonstration a Malawi onse, sakhala abungwe akhala a Malawi onse. Ma demonstration amenewo azakhala ku Blantyre, azakhala ku Lilongwe, azakhala ku Mzuzu, azakhala ku Mangochi. Deti lake lizakhala limodzi, palibe ofesi imene izasegulidwe pa tsiku limenelo. Amalawi tikamangokhala ndi kumangoyang'anira zinthuzi ndiye kuti ma politician azinka akulemelerabe, ife tizinga tikusauka. Tikuyamika kunena kuti chimanga chachipa, tikudikirira zinthu zina kuti boma litichitire. Ndenkatikati mwakemo ena azikabwera ndi zopepera zonena kuti yayi boma lilikuyenera lipereke 7 trillion ku Finance Bank. Finance Bank anaiseka ni Malemu Bingu chifukwa imapanga zakatangale. The same bank ku Zambia inatsekedwa. Ndi chifukwa chani pano pa boma la ku Zambia majaji aku Zambia akulephera kuibweresa sonkhani. Malawians, we need to wake up. Titsegule maso chikuchitika ndi chani ku judiciary kwathu. Mkatikati mwa politics yathu mukuchitika chani? Ndi chifukwa chani ku Zambia inasekedwa banki imeneyi koma judiciary yakumene koko ndi chifukwa chani sinalandire dandaulo kwa the same mwenye amene anapita kukadandaulira judiciary yathu ya ku Malawi. Judiciary yathu within 4 or 5 days ndi kukapereka chigamulo. So amalawi wherever you are, kamuli ku Munsanje, kamuli ku Chitipa, kamuli kuti tsiku limene lolo ngati ma demonstration ali ku Blantyre, tonse tikuyenera tikwere magalimoto athu ku Nsanje tipite ku Blantyre tikakhala nawo pa mademo titeteze 7 trillion. Chifukwa shop ina iliyonse ya ku Nsanje, shop ina iliyonse ya ku Bangula, shop ina iliyonse ya ku Nkumaniza, shop ina iliyonse ya ku Maperera, ku Fatima ikuyenera ichite contribute 7 trillion imene. Aliyense wa kwa Chinakanaka amene ali ndi shop, aliyense wa ku Chilazulo ku Nguludi akuyenera kusonkha ndrama imeneyi. Kaya anthu ali ku Njerenje, kaya anthu ali ku Utale na Matoponi, kaya anthu ali kwa Gwaza, akuyenera kusonkha ndrama imeneyi. We need to protect this money kunena kuti boma lisatenge 7 trillion. 7 trillion iyi ndiyo noti ikanathandiza dziko la Malawi kuti tikhale ndi mankhwala mzipatala. Dziko la Malawi ngati ma department osiyana mukusowa magalimoto onoti athandizire ma ambulance, ndrama imeneyi ikanathandizira kukonza ma ambulance. Angakhale ku judiciary komweko akusowekera ma transport, ndrama yake ndi imeneyi imene ikanatha kuthandizira kunena kuti boma lende bwino. Koma anthu ena ofuna kungozikundikira zinthu paokha akufuna aitenge 7 trillion aigawane. Ndifuna ndikuuzeni nonse anthu akumudzi kunena kuti muzaka zimene tilizi pasapezeke munthu wina aliyense amene akhale ndi mantha. We are living in the world of democracy. Tili ndi ufulu woteteza ndrama yathu. Ndi chifukwa chake make Malawi great again. We are saying we shall protect the president and its government. Chifukwa tikudziwa mkatikati mwa boma mmene president akuyendesa muzipezekaso akamberembere ena okhanga kuti akugwira ntchito limodzi ndi president iyo koma akumuzembaso president iyo ndi kumapanga zinthu zosayenera. So we need to protect the president. That's why tikufuna vice president wa dziko kuyambira mu boma ili kupita kutsogolo whatsoever kakuzabwera boma la mtundu wanji kutsogoloko. We need to protect vice president. Azidziwika kuti uyu ndi vice president, azigwira ntchito zake vice president.
a president adziko ndifuna ndikupempheni musalole manong'onong'o ochoka kumanzere kumanja kutsogolo kumbuyo kwanu ndikubwera kukuzani zoyipa za nduna yanu ina iliyonse imene ili mboma kapena za anthu amene analuza chisankho. Pali anthu amene analuza chisankho munayenda nawo munthawi yonseyi koma pakupezeka zonoti anthu amenewa anthu ena akumabwera ndikumanena manong'onong'o. Tili ndi Gladys Ganda ku Nsanje ku Chikwawa kuli Salim Bagas kula Kamlepo Kaluwa and other some members amene analuza UMP ku chipani cha DPP. Still they are your own children, Mr. President. Musalole anthu ena chifukwa cha zolinga zawo ndikumabwera kumanena zoyipa za anthu amene analuza chisankho. Kuluza chisankho si mathero amoyo. I like Mr. Kaluwa the way he's explaining. Akuyankhula momveka bwino kunena kuti ine ngati Kaluwa sindingakhale ndi nsanje ndi MP amene anawina anandigwesa ineyo. I will support him. Zimene zonso ndi zimene tikufuna ma MP ena amene tinaluza. Tichite support ma MP amene awina tathandizire. Cholinga dera lathu limene tikuchokeralo likapitirire likalandire chitukuko. Tisakale ndi jealous just because I won. Nagwesa Akaluwa. Then Akaluwa apite uko. Iye ndinawina chifukwa Mike Johnson analuza apite uko. There must be a good relationship between muntu amene analuza chisankho ndi muntu amene anawina chisankho, because we don't know tomorrow what will happen. Mpikisano umakhala every 5 years. Kodi ife tikazaluza 5 years imeneyo nde nzathu azizati chita retreat imene tikupangira, how we shall feel? Nde ndifuna ndipemphe nonse amene munawina ku DPP ma MP musanyoze MP amene analuza. Nonse amene mwasankhidwa ndikukhala nduna za boma ku DPP musatenge amene analuza MP wawo ndikukhala zitsiru. You fought together kuti mubwere mboma. There's no need pano kumanena kuti awa iyai. Tieni tonse ndife ana abanja limodzi. Amene analuza ife amene tawina tikuyenera tikhale limodzi, tizendera limodzi, ma program athu zipanga limodzi. Ino amene mwasankhidwa kuti pitani mukagwire ntchito ngati nduna, pitani mukagwire. If you need advice kuchokera kwa anthu awa analepherawa, tengani ma advice yawo. You will make chipani cha DPP strong. Amalawi azapitirira kuchikonda chipani cha DPP. Koma ngati mkatikati mwanu mwa DPP muzibwera tsankho limeneli lizapangisa kunena kuti DPP 2030 isazapitirire. Ndimamuva wabakiri Muluzi TV amayankhula kunena kuti JB sikuti ndi munthu wajera. JB si munthu wajera. JB akanakhala munthu wajera sakanalimbana ndi MCP, akanangokhala pansi kuti MCP izipitirira kulamula. Comrade Ntanyiwa akanakhala munthu wajera, he could have received 500 million imene a Richard Chimwendo Banda anamuchita offer ndikukhala pansi. Malawi sikanadziwa. Comrade Ntanyiwa akanatha kunena kuti no, basi ndaganiza zosiya. Koma still Comrade Ntanyiwa anayima nji kulolera kuti moyo wake upite koma dziko la Malawi likapulumutsidwe. Nde wina lero akabweretsa noti iye ayima activist ya ndajera sikuti anachita kulembedwa ntchito. No one employ any activist. Koma chimene chimafunika ndi kumvesesa. Kodi nkhondoyi tamenya anthu angati? Tinali angati mnkhondoyi? Kodi ndi ndani amene anachirimika mnkhondoyi?
tatiyeni tathokoze olo ndi mawu tu ndi chithokozo chachikulu. Kodi anthu akati kuthokoza mawu ndi chithokozo chachikulu zikomo kwambiri. Kuimba telefoni kungoimbira aboni kalindo zikomo kwambiri chifukwa cha zakuti ntchito imene mwagwira pothandizira zakuti mtima wa aboni kalindo ukhala pansi. Wadandaula Zulo wabakiri Muluzi kunena kuti angakhale ena kwaimbira foni samayankha mu nthawi ya kampeni amayankha foni. Chifukwa chani? Amafuna upangiro choka kwa ma-activist, amafuna kuthekera kochoka kwa ma-activist kuti akapezeke pamene alipo. Koma lero activist uja wasanduka kudzala. Ndimayankhula kunena kuti tsiku lina galu azatha kumuluma mbuye yake pa zifukwa zakuchita zimene akuchita. Galuyo sakusangalatsidwa nazo. Koma si cholinga cha galuyo kuti akalume mbuye yake. Si cholinga cha galuyo kuti akalume mbuye yake. Koma galuyi azatha kumuluma mbuye yake chifukwa cha zochitika za mbuye yakeyo. It's not our intention to fight with the DPP. Imene ife tinaima nji kunena kuti no, kuli bwino DPP ibwerere mboma. Sichingakhale chinthu chabwino tikachite fight pa chinthu chimene timachifunaso. We will look stupid. Komano, because of the behavior of some other honorables, zipangisa kunenena kuti anthu achite pull out the guns. Tieni tiende chisogolo mmene tachokera kumene timamenya nkhondo ija kuti tifike apa. Tieni tiendere limodzi. Nkhondo isinali ya munthu mmodzi. Nkhondo sinali ya Comrade Ntanyiwa. Never. Nkhondo sinali ya Wabakiri TV. Never. Nkhondo sinali ya Lighton Mangochi. Nkhondo sinali ya Boni Kalindo. Nkhondo sinali ya Richard Mpepo. Nkhondo sinali ya Masauko Banda. Nkhondo sinali ya Lake Pesh. Nkhondo sinali ya Aida Mazinga. Nkhondo sinali ya Mutolo. Linali gulu lanthu. Kunala china Sapesa. Gulu la anthu kuphatikiza eni Amalawi. So DPP muli ndi chintchito chachikulu mukuyeneka kuchita liwadi dziko la Malawi. Kuyambira munthu wakumudzi akuyeneka kulandira liwadi munthu wakumudzi. We are not talking about Bakili TV only, Mtanyiwa only, but starting from the village. Those people, they work, they vote for DPP to come back in government. Anagwira ntchito anthu akumudzi amamva zonezo yankhula zimene amayankhula Ntanyiwa, zimene amayankhula Boni Kalindo, zimene amayankhula Wabakiri TV, zimene amayankhula JB, zimene amayankhula whosoever. Anyani Amphongo, Luleya Makatani, kuli ma activist ambirimbiri zimene amayankhula kandi achina Edward Kamanja, Stevie tuti Steve ndani mwana wa Masiye. Inali gulu dziko lonse linamanga chinthu chimodzi. So DPP, you need to reward anthu ochuluka. Koma first thing, aganizireni anthu akumudzi apeze chokudya. Aganizireni anthu akumudzi mitengo yabwino ikhale, mitengo ya zinthu itsike. Mwayamba bwino. Ndi chikhumbo cha Malawi pamene kuyamba kumene mwayamba bwino uku. Mukamalize nako bwino ndicho linga kuti 2030 Amalawi akakukondeni. Pamene mukukhala pansi kumapanga maplani anu kubomako. Mukumbukire chinthu chimodzi kunena kuti DPP kuti ibwere ikakhazikise mboma. Sanali munthu mmodzi. Sanali anthu awiri. Sanali anthu atatu.
chinatengera gulu la anthu kukamenya nkhondo kuti DPP ibwerere mboma. And you need to be careful. Musanyoze anthu amene anathandizira kuti ufulu umene wabwerawo mupitirire kunjoya. Musayiwale anthu amenewo, mukuyenereka kuwakumbukira anthu amenewo munjira ina iliyonse imene inuyo mungakwanise. Akumbukireni anthu amene anamenya nkhondo. Kupita ku Lilongwe kunali kovuta, kumene kuja kunali anyamata agangata. Akumbukireni anyamata agangata. Sakusowa zambiri. Kochepa kamene inu mungathe kuwapasa anena kuti zikomo kwambiri. Akumbukireni DJ Lomwe radio station. Akumbukireni anyamata ali Mpopo. Pazabwino zimene anakuchitirani. Akumbukireni ayawo radio station. Pazabwino zimene anakuchitirani. Tikumbukire kunena kuti tikupita kutsogolo koso tizafuna anthu kuti atithandize. Kodi tikanyoza lero anthu aja azatithandiza, tizikhala ndi mafunso ngati amenewo. Pamene mbuzi yamangiriridwa pamalo izidya koma izikumbukiranso kunena kuti kuli mawa. Kodi mawa ndikazabwera kuzamangiridwidwaso apa, ndikamalizapo nsipu osewu, kodi ndizadya chani? Tiziganiza za mawa, tisaganize za lero. Pamene mukudya sima, musaganize kuti ndi wina aliyense amene akudya sima, ena akufunanso sima yomweyo. Pamene zathu zikutiyendera bwino, tisaone ngati wina aliyense zake zikumuyendera bwino. Amalawi ochuluka tasintha boma, koma amalawi kuchuluka mpaka lero ena akuvutikabe. Akusowa pokhala, akusowa chokudya, fetereza yomwe sana mpeze. Munaona ndondomeko mmene inayendera, amachita benefit, anali anthu amene sakanayeneka kuchita benefit. So ili ndi pempho langa chigawo cha kumama kuno, pamene tikukonzekera ma demonstrations. Pamene tikukonzekera ma demonstrations, Malawi tonse kuti titeteze 7 trillion. Sitilola kunena kuti 7 trillion imeneyi iperekedwe. Ndrama imeneyi siperekedwa. Ndipo tiyesesa kuti ndrama imeneyi isaperekedwe. Ngati kuli kumangidwa ndiye timangidwa. Koma 7 trillion siperekedwa. Ndipo president kumene muliko mudziwe zonoti ndrama isikuperekedwa. Ife tipanga ma demonstration mwanjira ina iliyonse, we are going to protect this 17 trillion. Sipita kwina kulikonse. This foreigner abwere azizatenga 7 trillion. Never. Pamene ainaka dziko akuvutika, akufunanso 7 trillion yomwe. It will never happen. Ngati akufuna anyamuke azipita kwawo. Koma asayembekezere kunena kuti 7 trillion ituluka. I bet. Tipanga kuthekera kwina kulikonse kunena kuti palibe boma kupereka 7 trillion. Ngati panali anthu ena amene mulimo mkati mwa 7 trillion, we will fight. Mulungu dalisani Malawi, mumsunge mumtendere. Munali ndine Comrade Ntanyiwa.